بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Тахана 107-гӀа суннат ду. Иза سنة صلاة الوتر. Витр ламаз дуй, и дар суннат. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан гергахьа оцу витр ламазана цхьа ахаммия хасса яра боху бах. Къаьстина шен цхьа дазалла а долуш, цуьнан цхьа особую важность йолуш дара боху бах и суннат. لدرجة боху, أنه كان يوصي أصحابه بها على وجه الخصوص. Асхьабашка цхьа къаьстина весеташ дина меттигаш яра бах цо оцу витрций. Цундела цуьнан шен цхьа билгало яра боху. ТӀаккха Абу ХӀурайрате, Дела реза хила цунна, цо цхьадолу Ӏибадаташций весет динера боху. ТӀаккха оцу Абу ХӀурайрас дийцина хьадисехь ма-дарра, оцу Абу ХӀурайрас аьлла: «أوصاني خليلي بثلاث». Шена дукха везаш волчо кхаа хӀуманца весет дира шега. Ай, лууш верг элча ву цигахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «صيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора беттаха кхаа денахь марха кхабалахь аьлла весет дира цо боху. «وركعتي الضحى». И зуьхьа ламаз олуш дерг дуй вай, духьа хенахь деш долу суннат ламаз. И дарций, «وأن أوتر قبل أن أنام». Ша дӀавижале витр де аьлла весет дира шега бах цо. И санна Абу Дарда бохуш волу сахьаби вуй, оцуьнга а дина цо и санна весет. Оцу Абу Дардас дийцина хьадисехь деана: «أوصاني حبيبي بثلاث», аьлла цо. Шен дукха везаш волчо, пайхамар, то есть, Ӏалайхиссалату вассалам, весет дира шега кхаа хӀуманций: «لن أدعهن ما عشت», аьлла цо. Ша дийна мел ву, ша и дуьтур долуш дац, аьлла цо. «بصيام ثلاثة أيام من كل شهر». ХӀора беттах кхо де марха кхабара, «وصلاة الضحى», духьа ламаз де аьлла, «وبأن لا أنام حتى أوتر». ДӀа ма вижалахьа, эхь витр ламаз даллалц аьлла долу, и кхо весет дира аьлла ду цо. ТӀаккха «وصلاة الوتر تكون بعد صلاة قيام الليل» бохура муаллифо, жайна яздинчо, и витр ламаз хуьлуш ду хьуна къиямул-лайли, буьйсанна деш долу ламазаш дуй, мелан деш долу, буьйса денъеш доккхуш деш долу ламазаш олу царах къиямул-лайли. Буьйсанна ирахь латтар боху маьӀна ду цуьнан, буквально къиямул-лайл аьлча. ТӀаккха лууш дерг суннат ламазаш ду-кх цигахь. Ӏабдуллах ибн Ӏумарс дийцина хьадисехь деана, قال, аьлла цо: «إن رجلا», цхьана стага элира боху: «يا رسول الله, хӀай Делан элча, كيف صلاة الليل?» Буьйсанна деш долу ламаз муха ду аьлла хаьттира цо. Пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «مثنى مثنى». Шиъ деш, шиъ деш. Ай, ши ракаӀат ламаз деш. «فإذا خفت الصبح», хьо нагахь Ӏуьйре тӀеярах кхеравелла хилахь, ай, Ӏуьйре ламаз хан хуьлуш ю-кх аьлла хьо нагахь кхеравеллахь, «فأوتر بواحدة». Эхь шиш ракаӀат и ламазаш деш хьо дӀавоьдуш, ламаз хан герга ю-кх аьлла хьуна билгалделий-кх, тӀаккха «فأوتر بواحدة» аьлла цо. Цхьа ракаӀат дарций витр делахь аьлла. Витр боху ша нечётное число боху маьӀна ма дай цуьнан. ТӀаккха нохчо витр олу цунах, шуфӀ олу, важа чётное число дуй цунах. ТӀаккха и витр деш хилча, и вай обычно цхьа суннат ламаз, ши ракаӀат, тӀаккха цхьа ракаӀат доккху вай, кхо ракаӀат. Вот и кхо ракаӀат уьш долу дела, нечётный уьш долу дела, витр хуьлу царах. Уггар кӀезиг дерг цхьа ракаӀат ду, тӀаккха вай Ӏадатехь деш лелош дерг, вай дуьйцуш дерг иза кхо ракаӀат ду. وعن عبد الله بن عمر, дийцина хьадисехь иштта деана, عن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарах лаьцна дийцина цо, قال, аьлла: «اجعلوا آخر صلاتكم بالليل», шайн буьйсан тӀаьххьара ламаз делаш, «وترا», витр ламаз делаш, аьлла цо. وصلاة الوتر, и витр ламаз, يمكن أن تكون قبل النوم бах тӀаккха муаллифо, жайна яздинчо. Витр ламаз хила йиш йолуш ду хьуна хьо дӀавижале. Хьо наб бе дӀавижале. ويمكن أن تكون بعد الاستيقاظ من النوم. Хьо вижинчуьра гӀаьттинчул тӀаьхьа, самаваьллачул тӀаьхьа дан йиш йолуш ду хьуна иза бах. فعن أبي قتادة, оцу Абу Къатадатех лаьцна дийцина, Дела реза хила цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, элчано элира: قال لأبي بكر, Абу Бакре элира цо бах: متى توتر, ахь витр маца до аьлла, Абу Бакра элчано хаьттина, Ӏалайхиссалату вассалам. قال Абу Бакрас элира боху тӀаккха: أوتر قبل أن أنام. Ша дӀавижале до-кх витр, я РасулаллахӀ. وقال لعمر, элчано Ӏумаре элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: متى توتر, ахь витр маца до аьлла. ТӀаккха Ӏумарс элира боху: أنام ثم أوتر. Ша дӀавуьжу, тӀаккха цул тӀаьхьа ша витр до, элира боху Ӏумарс. То есть, буьйсанна дӀавижинчул тӀаьхьа Ӏуьйкъана хьалагӀотта иза, тӀаккха витр до цо. فقال لأبي بكر боху тӀаккха. ТӀаккха элчано элира боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакре, Дела реза хуьлда цунна: أخذت بالحزم. Хьазм бохуш дерг, цуьнан маьӀна муха доккхур ду аьлча, цхьа решительно деш долу хӀума дуй, цхьа дабт олу цунах, хӀан, даггара догӀур дац цигахь. Цуьнан шархь дечу хенахь Ӏарбий маттахь بالضبط олу цигахь, ахьа цхьа кепа тоьхна долу хӀуманций хьаийци ахь. Ай, галдер доцуш долу хӀума хьаийци ахь аьлча муха хир дара? Ай, хӀокхахь муаллифо, ай, بالوثيقة аьлла цо. بالوثيقة дерг хӀун ду аьлла, цхьа тешаме дерг, галдер дац аьлла хеташ дерг. Лууш дерг хӀун ду цунах? Ахьа хьазмций хьаийци и витрах дерг, хьазмций хьаийци ахьа, Абу Бакр, аьлча, лууш дерг хӀун ду аьлча, ай, шеко йоцуш дерг, хьо галвер воцуш дерг, дӀа а вижина, сама ца волуш висина хьуна тӀехделла дуьсур доцуш, хьайна цхьа конкретно дерг аьлча муха хир дара дуьйна, хьайн витр дой, дӀавуьжу хьо, тӀаккха билггал хьаэцна хуьлу ахьа оцу витрций долу хӀума болх. ТӀаккха Ӏумаре аьлла цо. وقال لعمر боху, Ӏумаре элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: أخذت بالقوة. Ахьа ницкъций хьаийцира ахьа и, оцу витрций болу болх, аьлла цо цуьнга. Цигахь лууш дерг хӀун ду аьлча, оцу Ӏумарс дуьйна, ша Ӏуьйкъана хьалагӀоттург хилар шек воцуш, ша шех дӀабулуш, ша гӀоттур ву аьлла, дӀа а вижина, шен ницкъ тоьар бу, ша гӀоттур ву аьлла, цхьа тешна волуш хьаийцира цо боху оцу витрций долуш долу хӀума. То есть, дӀа а вижина, ша Ӏуьйкъана хьалагӀо, ирхо Ӏуьйра ламаз хан хилла, ша хьала а гӀеттина, и витр даза Ӏийр ма вац ша аьлла, тӀелаьцна, иштта аьлча муха хир дара цо? И санна и маьӀна ду-кх цуьнан, короче говоря, лууш дерг. ويشترط أن يكون الوتر боху قبل صلاة الصبح. Шарт хӀун, бехкам хӀун бу оцу витрийн боху? Бехкам бохуш дерг цуьнан условие ю-кх иза. И условие ларйича цунах витр хуьлуш. То есть лардан дезаш долу хӀума боху маьӀна ду цуьнан, и бехкам бохуш дерг. أن تكون قبل صلاة الصبح. Ӏуьйра ламаз дале, Ӏуьйра ламаз хан хилале, то есть молла кхайкхале хила дезаш ду и боху. Ӏуьйра ламаз хан чу яьллачул тӀаьхьа витр ламаз хан ца хуьлу тӀаккха цунна бохург ду иза. لحديث مسلم أن أبا سعيد الخدري, Муслима дийцина хьадисехь билгалдолу иза, Абу СаӀид ал-Худри бохучо, Дела реза хуьлда цунна, сахьабичо аьлла: أخبر أنهم سألوا النبي عن الوتر. Оцу Абу СаӀид ал-Худрис дийцира боху, шаьш пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу витрах лаьцна хаьттира. فقال, тӀаккха элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам: أوتروا قبل الصبح. Аша витр дойла Ӏуьйра ламаз хан хилале. Субхь иза лууш дерг Ӏуьйре ю, Ӏуьйренах лууш дерг, ай, Ӏуьйра ламаз хан ю иза. فلنحرص على هذه السنة المهمة. И коьрта хила долуш долу оцу и сунната вай лардойла боху. ولا تنسوا شعارنا, тӀаккха вай беш болу кхайкхам биц ма белаш аьлла, Къуръан аят хьадалдо кхо. وإن تطيعوه تهتدوا аьлла Дала, нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين.